Halo Pul, akhirnya. Hai Zira. Oke, kita try lagi ya Pul. Macam sama juga nih Pul, nggak dapat. Sama juga. Ya, Pak, kasih stay ya, kasih viewers aku nampak. Boleh dengar nggak? Boleh dengar? Tapi video Nah, tidak kasih, kan? ya, Pak, kasih stay. Nanti kita out baru kita buat balik. Ini supaya ke viewers aku datang sekali. Sampai saya Oh, dorong oke, masuk oke. jam, nah, kasih ramai viewers. Biar, Alright, oke. ya. Eh, Sekejap. Aku mau tulis pada itu. Ramai sudah views kita. Ada Anas sudah. 2000 sudah. Siapa? Anas. IKEA sama 7-Eleven. 11. Eh, Nah, seperti biasa penonton kita, geng-geng 10 petola. Namir. Hari biasa, Oi, luar biasa pun masuk wah. biasa. Luar biasa. Ya, alah, nggak keluar kau aku punya anu. Ini. Keluar. Oke. Ya, So, teruskan saja lah kan? Wih, Pak. oke sudah nih. 4 orang sudah nih. Oke ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Wah, formal gila. Oke, so hari ini aku mau share tentang teknik-teknik yang telah digunakan oleh company-company besar, which is yang kita kenal, kita tahu dia punya brand, cuma kita tidak tahu apakah teknik yang dia pakai, maksudnya teknik selindung lah, maksudnya teknik yang terselindung, yang kita tidak perasan pun sebenarnya dia tengah pakai teknik untuk tarik pelanggan pergi ke kedai dia. Oke, okay? So first, just mau explain tentang dua dua jenis company lah, which is yang aku tulis dekat pin nih, komen nih, which is macam mana sebutan dia nih, Pul? IKEA. Aku sebut IKEA. IKEA. Oh, oke, IKEA lah. IKEA dan 7-Eleven. Oke, so yang IKEA nih yang aku anu lah kan, aku dapat tahu lah kan, macam kalau kurang kau tambah ya, Pul. Oke, Hmm. IKEA nih, aku pernah pergi kedai dia. Pergi kedai dia, punya jauh mau jalan dari start masuk sampai mau keluar tuh jauh. Dia macam satu jalan. Rupa-rupanya itulah teknik marketing dia sebenarnya. Salah satu apa yang IKEA buat is dia buat satu jalan di mana jalan tuh kau kena ikut jalan tuh untuk pergi jalan keluar. Mana kau masuk, kau kena ikut satu jalan saja untuk keluar. Kenapa dia buat begitu? Dia sudah susun tuh. Setiap perjalanan kita itu dia sudah susun. Apa yang dia mau kita lalu dan apa yang buat kita tertarik dengan dia punya apa nih, dia punya produk lah. Oke, IKEA ini dia jual perabot kan. Jadi first kali bila dia masuk tuh, dia masuk saja terus kita lah, kita sebagai customer. Kita masuk saja, first of all dia tiada juru jual.
Dia tidak orang yang macam kalau kita pergi kedai-kedai lain kan, kalau pergi kedai baju kan, contoh, mesti ada orang yang datang kan. Lepas tu orang tu apa? Dia macam kira macam tanya kita lah, oke, kita mau beli apa? Anu tuan, kami ada buat promosi begitu. Dia macam promote promoter di tempat itulah kan. Tapi di IKEA ni dia tidak juru jual, dia tidak promoter. Sebab apa dia orang buat macam tu? Sebab dia orang tahu yang ada customer bila promoter datang tempat dia, dia orang akan rasa macam terganggu. Macam bagus-bagus dia mau beli anu kan, benda tu kan, tiba-tiba promoter tanya-tanya begitu, mendekati dia, dia rasa macam terganggu, dia rasa macam annoyed, terus dia tak jadi mau beli. Kan? Betul, betul, betul. Jadi, apa yang IKEA buat, dia tidak mau ada juru jual pun. Dia biarkan orang jalan-jalan, tengok-tengok produk dia dengan terbuka hati. Tapi, dengan cara dia buat satu haluan saja. Starting daripada first jalan tu, fasa pertama, dia akan kasih tunjuk decoration yang cantik. Fasa pertama tu. Bila kita masuk, dia akan kasih tunjuk decoration yang cantik, di mana kita boleh buat decoration tu dengan perabot-perabot yang dia kasih. Perabot-perabot yang dia sediakan. So, first kita masuk, kita sudah nampak decoration tu. Wah, itu sudah jadi value added sudah dengan dia punya produk. Maksudnya produk dia tu boleh menghasilkan satu decoration yang cantik untuk desain yang kita mahu di rumah kita. Dengan perabot-perabot yang dia sediakan lah, yang dia jual lah maksudnya. Oke, itu first, fasa pertama. Kita sudah nampak, kita pun sudah tertarik lah dengan dia punya apa kan, dia punya idea, design, dia punya decoration, dia punya apa, quality perabot, kita boleh nampak semua. Wah, cantik pula ni kan. Fasa kedua, kita limpas lagi di tengah. Masa fasa kedua tu, barulah dia kasih tunjuk semua perabot-perabot secara, apa orang bilang, yang decoration tu dia sudah combine semua kan. Ini yang satu-satu. Maksudnya single produk lah. Single produk. Dia kasih tunjuk, okay, produk kerusi sini, produk meja di sini, produk banyak produk lah, selangsir semua apa, semua di sini. Dia buat satu bahagian. Jadi bila orang sudah terlimpas bahagian decoration tu, then dia pergi fasa yang kedua, dia terlimpas pula barang-barang yang apa single produk ni. Terus dia start sudah ada idea. Oh, okay, kalau aku beli produk ni mungkin aku boleh buat macam yang tadi tu. Jadi kalau aku beli ini mungkin aku boleh tambah lagi hiasan, improvise lagi decoration yang macam aku nampak tadi. Begitu. Jadi itulah teknik apakah itulah teknik yang telah dipakai oleh IKEA. Dia buat decoration fasa pertama sebagai tarikan. Lepas tu kedua, dia buka apa? Dia macam dia buka peluang kepada orang yang masuk tadi untuk pilih produk dia dan untuk improvise mengikut dia orang punya apalah cita rasa sendirilah. Decoration tadi tu bagi idea sama dia orang sudah. Oh, dia orang mau buat apa lepas ni dengan produk-produk apa IKEA ni. Bila masuk fasa kedua, dia orang tahu sudah. Okay, produk ni aku akan beli, ini akan beli begini untuk aku untuk aku buat decoration dan improvise decoration yang macam aku nampak tadi. Okay, itu fasa kedua sudah dia masuk. Lepas tu fasa ketiga. Fasa ketiga dia start upsell sudah. Okay. Hello, thank you yang join. Okay, hari ini aku akan cerita tentang ni marketing yang telah digunakan oleh IKEA dan juga 7-Eleven. So, tadi first IKEA ni dia tidak juru jual. Itu yang dia guna supaya orang tidak rasa annoyed dengan cara promoter mendekati customer. Sebab ada customer yang tidak suka promoter dekatkan. Yang kedua is dia gunakan satu haluan saja supaya satu haluan tu dia orang boleh lalu macam apa? Dia orang boleh terlorong dengan teknik marketing yang IKEA mahu. Gitu. Jadi, tadi aku sudah jelaskan dari tengah haluan. Lepas tu, yang fasa ketiga kan tadi sudah fasa pertama. Fasa kedua sudah masuk bahagian single product. Fasa ketiga is, tahu apa dia buat? Dia upsell. Macam mana dia upsell? Kita sudah, orang masa fasa kedua,
IKEA sudah kasih tunjuk single produk dia, produk-produk yang which is at normal price lah. Jadi orang ni pun oh, okay lah, dia sudah pilih ni produk, dia sudah pilih ni produk, sudah pilih. At the end, sebelum cashier tu, ni fasa ketiga sudah masuk fasa ketiga, ada promosi pula di depan tu. Ha, jadi orang sudah ambil produk, sudah pilih produk. Dia nampak lagi promosi, yang mana promosi itu tidak ada di tempat produk, tidak ada di tempat single produk tadi, di fasa kedua tadi. Jadi dia upsell lah dari sana. Kalau dia beli ini lagi untung, sebab tengah promosi sekarang. Kalau tidak nanti dia terlepas lah. Promosi dia certain period saja. So dia akan terlepas kalau dia tidak beli. Jadi di sanalah dia orang akan beli. So nampak macam mana IKEA punya teknik. Dia buat satu jalan saja, satu jalan, tapi satu jalan yang berstrategi. Maksudnya dia betul-betul tarik pelanggan tu mengikut teknik yang betul-betul boleh buat pelanggan tu mahu beli lagi gitu. Jadi dia sudah upsell di ujung tu. Di ujung tu dia sudah upsell. Lepas tu bila kita sudah bayar, sudah beli barang-barang semua, selepas daripada cashier tu ada pula dia orang sediakan ni cafe kan, cafe, tempat makan. Boleh lagging kan ya? Halo? Dalam oke ya. Clear kah? Oke. Shock sendiri pula. Okay. Nah, teruskan. Jangan Paul, ngam juga lah kau join sebab boleh kau beli tengok aku punya live takkan tak? Ya, oke. Teruskan. Go ahead. Jadi lepas dia orang sudah beli produk-produk dia orang, at the end tu ada pula cafe. Upsell lagi. Maksudnya orang akan lebih keluarkan duit lagi. Bayangkan, satu jalan saja, tapi bila dia terlimpas fasa-fasa tu, orang akan terpegun, orang akan terpikat untuk beli lagi. Dan aku sudah pergi cafe IKEA tu, makanannya memang sedap. Nggak tipu. Memang sedap. Yang, yalah mungkin di Sabah ni mungkin kurang dari segi makanan, mungkin tidaklah sehebat Semenanjung kali kan, tapi bagi aku memang sedap. Aku first time pergi sana, dan aku rasa macam mau beli semua makanan dia. Lepas tu, di sana ada lagi upsell, dia tambah lagi kan. Jadi maksudnya di situ itulah cara marketing IKEA. Itulah cara macam mana IKEA dia gunakan zero cost marketing dengan strategi-strategi tertentu untuk tambah value produk dia dan juga untuk upsell dia punya pembeli lah. Upsell pembeli. Upsell ni kalau kamu tidak tahu maksudnya upsell ni, contohlah aku jual air biasa satu. Tapi aku upsell dengan kamu. Okey, kalau kamu beli air biasa ni dalam kuantiti kalau kamu beli air biasa secara combo, kamu akan dapat satu gelas air biasa besar yang RM7 dan satu gelas kecil air biasa yang RM3 yang sepatutnya harga kedua-duanya adalah RM12 tapi aku bagi kamu RM10. Itu upsell. Dia tambah nilai, bukan maksudnya dia tambah jumlah yang customer perlu bayar. Itu upsell. Maksudnya dia tambah lagi berapa jumlah yang customer perlu bayar. Okey. Danish masuk wah. I'm okay. Okay. So, itulah dia itulah strategi yang telah digunakan oleh IKEA. Memang sangat-sangat brilliant yang aku pun tak terfikir time tu. Aku cuba search apa marketing yang IKEA buat ni. Tapi rupanya dalam aku tidak perasan, rupanya IKEA tengah upsell aku pula sepanjang aku berjalan di tempat dia tu. Tapi time tu aku tidak beli barang. Aku tidak beli barang pun. Perabot time tu aku masuk. Sebab yalah harga perabot belum berumah lagi kan, belum ada rumah sendiri. Insyaallah one day. Tapi di penghujungnya aku makan di sana juga sebab dia punya makanan memang sedap. Jadi maksudnya dia walaupun orang tidak mau beli barang time tu, walaupun itu dia punya main produk, orang tidak beli barang pun, orang tidak keluar duit, at the end confirm orang akan beli makanan dia. Ada certain orang dia mau datang dekat IKEA sebab mau makan saja.
bukan mau beli barang pun, mau cuci mata saja untuk tengok produk-produk apa perabot dia. Oke, itu settle untuk IKEA. Kita pergi kepada 7-Eleven lagi. 7-Eleven, apa yang dibuat? Apa marketing yang digunakan 7-Eleven? Secara tidak sadar, kita tengok di dekat cashier-nya tuh, apa yang dijual? Eh, kalau mungkin dia lah sebelum aku pakai postpaid kan, prepaid. Prepaid nih, asal orang mau pergi 7E, mesti biasanya mau beli anu, mau beli apa nih, reload, reload untuk anu telepon. Asal orang masuk 7E mesti mau beli reload untuk telepon. Kalau untuk yang pakai postpaid mungkin mungkin tidak lah. Tapi selain daripada reload, di orang juga ada di belakang cashier biasanya ada rokok kan. Ah, rokok nih tahu-tahu lah dia punya market macam mana kan. Once orang sudah anu, orang yang memang sudah merokok ini memang sentiasa dia akan mau beli rokok kan. Jadi dia sudah sediakan satu produk yang dimana orang apa nih produk nih yang memang sudah besar marketnya ataupun dia punya apa nih orang memang selalu beli produk tuh. Ada letak produk tuh dekat bagian cashier. Oke, kita sudah beli anu, kita sudah beli prepaid. Tiba-tiba biasanya kalau kita masuk kedai itu, terus kita nampakkan semua ada coklat, ada kacang, ada keropok, ada semualah sejenis snack kan. Even alat tulis pun ada di sana. And then biasanya kalau aku masuk dekat kedai, mesti aku mau beli minuman. And bayangkan di mana dia mau letak, and bayangkan di mana dia letak minuman tuh. Paling belakang sekali, 7-Eleven. Dia letak minuman tuh paling belakang sekali. Jadi maksudnya bila kita berjalan, sebelum kita sampai ke tempat apa icebox minuman tuh, kita akan limpas bahagian-bahagian which dia jual snacks, dia jual coklat, dia jual chewing gum, semua tu lah kan. Nah, di sana kita sudah tergugat sudah. Kan, tergugat iman orang bilang. Itu cara macam mana 7E digunakan strategi untuk tarik pelanggan supaya pelanggan beli lagi, beli lebih lagi, beli lebih lagi. Macam tu. Dia sengaja letak uh, apa air minuman tin tu di paling ujung, paling belakang, supaya orang akan limpas di tempat-tempat yang bagian snacks tu lah kan. And then orang akan terbeli lagi. Orang akan beli coklat, orang akan beli kacang mungkin. Dan kalau aku raja coklat memang setiap kali aku limpas coklat memang aku mau beli coklat. Padahal asalnya aku mau beli minuman dulu. Nah, aku limpas coklat, aku mau beli coklat. Jadi itulah yang aku boleh share untuk hari ini lah. Untuk dua jenis company ini, which is IKEA, ya, IKEA dan juga 7-Eleven. Oke, so apa lagi ya? Cek dulu Oh kalau ya, ada soalan. soalan kah? Ada soalan nggak guys? Oh ya, Pul, aku mau tanya bang, mungkin kau tahu pasal anu nih kan, yang 7-Eleven nih, Pasal apa? yang pasal 7-Eleven, ya aku ada dengar juga yang 7-Eleven ini sebenarnya dia bukan buat bisnis apa nih jual produk orang saja, tapi dia juga pada masa yang sama dia guna bisnis apa nih dia bisnis properti juga. Oh, itu aku udah, Itulah kalau dia. 7E aku, kalau 7E aku udah pasti lah. Tapi kalau McD ya pasti. McD yang propertinya. Dia tanah tuh dia Properti beli. lah. Nah, kalau Tanah. McD, Oh, dia oh tanah tuh bisnis dia beli. dah. Itu Hmm. keuntungan McD itu kan. Bikin bayar tuh tanah. Oh. Nah, kalau McD lah. Tapi ini, kalau moto ini Anas lagi pro. Oh ya kah? Ya, Anas lagi pro Diam-diam. sebenarnya. Dia pernah cerita Oh, sama aku. Dia pernah tengok dokumentari dia, Pak. oh McD. Oh Ya, gitu McD. ah. Anas Beli pernah tengok. tanah. Ya, Jadi ya, untung-untung yang dia dapat daripada jualan produk tuh dia anu, dia bayar untuk itu saja, sewaan tanah tuh, tanah. sewaan. Ya, Sewaan tanah. tanah tuh lah. Ya, Ush. Oke, paham, paham. paham kan? Oke, oke. Hmm. Itu Anas lagi Oke, pro so, lah. oh iya kah? Ya, aku lagi, Nanti, oke. Apa? oke, apa lagi lah. Tapi, coba nah, masuk ke punya lah kan? Nah, aku out dulu lah, nanti you all join balik. Oke, alright.
Oke guys, so Saiful akan live. Kita join Saiful punya live juga, oke? Thank you yang join. Thank you yang join. Tika pun ada. Tika, Ika, Ika Wana, siapa nih? Nadim, Fazli, semualah. Thank you so much join. Kita pergi live si Saiful lagi, oke? Okay? Bye, Assalamualaikum.